Eich helpu gyda chredyd pensiwn. Dylai'r fideo hwn roi mwy o wybodaeth i chi am gredyd pensiwn, i'ch helpu i siarad a'ch cwsmeriaid neu ddefnyddwyr gwasanaeth amdano. Ac mwyn ei helpu i wirio eu cymhwysedd. Os ydych yn cynnal digwyddiad, rydym yn awgrymu gofyn i sefydliadau lleol fel Canolfan Cyngor ar Bopeth, Ewch, neu Independent ddod draw. Mae'r adran gwaith a phensiynnau'n ddiolchgar am unrhyw gymorth y gallwch ei roi i ledaenu'r gair am gredyd pensiwn a gellir dod o hyd i ragor o wybodaeth, cyngor ac adnoddau ar ein pecyn cymorth ar gob, trwy chwilio. Pecyn cymorth credyd pensiwn. Gadewch i ni ddechrau gyda'r pethau sylfaenol. Beth yw credyd pensiwn? Mae credyd pensiwn yn fydd dal sy'n rhoi arian ychwanegol i bobl helpu gyda'i costau byw os ydynt dros oedran pensiwn o wladwriaeth ac ar incwm isel. Gall credyd pensiwn hefyd helpu gyda chostau tai, biliau ynni, a mwy. Mae credyd pensiwn ar wahân i bensiwn o wladwriaeth ac nid yw'n cael ei roi allan yn awtomatig. Mae'n rhaid i bobl ei hawlio. Mae'r meini prawf cymhwysedd yn berthnasol. Y swm llawn o gredyd pensiwn y gallai rhywun ei gael yw £218.15 yr wythnos ar gyfer person sengl a £332.95 i gwpl. Efallai y byddant yn cael symiau ychwanegol os oes ganddynt gyfrifoldebau a chostau eraill. Efallai na fydd pobl yn gymwys i gael y swm llawn ond gallent ddal i gael rhywbeth. Ac os bydd rhywun yn cael unrhyw swm o gredyd pensiwn, hyd yn oed dim ond £1 yr wythnos, yna efallai y bydd ganddynt hawl i. Y taliad tanwydd gaeaf wneu'r hyn sy'n cyfateb yn yr Alban. Help gyda threth gyngor. Help gyda biliau ynni. Help gyda rhai costau tai. Help gyda rhai costau'r gwasanaeth iechyd gwladol. Help gyda chostau gwresogi. Trwydded deledu am ddim os dros 75 oed a mwy. Pwy allai fod yn gymwys? Yn y bôn, pensiynwyr ar incwm isel neu ddim incwm o gwbl. Gallai'r incwm hwn ddod o bensiwn o wladwriaeth, pensiwn preifat, cyfuniad o'r ddau neu gynilion. Gallant fod yn gymwys o hyd os maent yn berchen ar eu cartref eu hunain. Mae ganddynt fwy na 10,000 o bunnoedd mewn cynilion. Felly, mae'n debyg y gallai mwy o bobl nag ydych chi'n ei feddwl fod yn gymwys. Mae'n werth gwirio mewn gwirionedd. Sut i wirio? Defnyddiwch gyfrifiannell credyd pensiwn i gyfrifo a yw pobl yn gymwys a faint y gallent ei gael. I ddefnyddio'r gyfrifiannell, sicrhewch fod y wybodaeth ganlynol yn barod. Manylion enillion, buddsoddiadau a phensiynnau. Manylion cynilion a buddsoddiadau. Ni fydd y cyfrifiannell yn cadw unrhyw wybodaeth ac ni chaiff ei defnyddio ar gyfer unrhyw beth arall. Dyma ambell enghraifft ffuglenol. Un enghraifft yw Jack. Ganwyd Jack ar yr ail o Ebrill, 1955. Mae'n byw ar ei ben ei hun ac yn berchen ar ei gartref ei hun, felly gellir gadael yr adran ffioedd morgais a thai yn wag gan nad yw'n berthnasol i Jack. Mae'n cael lwfans gweini. Os nad oes unrhyw un o'r blychau hyn yn berthnasol, gellir ei gadael yn wag hefyd cyn parhau ar adran nesaf. Nid oes neb yn cael lwfans gofalwr ar ei gyfer. Mae Jack yn cael cyfradd lawn pensiwn newydd o wladwriaeth ar £221.20 yr wythnos. Mae hefyd yn cael pensiwn personol o £45 yr wythnos. Nid oes gan Jack unrhyw incwm o enillion, felly gellir gadael yr adran hon yn wag hefyd. Mae ganddo gynilion o 22,000 o bunnoedd. Fel arfer, byddai bod yn sengl gyda chyfradd lawn o bensiwn newydd o wladwriaeth yn golygu na fyddech yn gymwys i gael credyd pensiwn. Fodd bynnag, gan fod Jack yn byw ar ei ben ei hun, mae ganddo fydd dal anabledd a dim gofalwr, yna mae'n gymwys oherwydd y swm ychwanegol ar gyfer anabledd difrifol, bod ganddo bensiwn personol bach a chynilion hefyd. Mae gan Jack hawl o hyd i gredyd pensiwn o £9.45 yr wythnos. Cofiwch, na fyddai ganddo hawl i'r swm llawn o gredyd pensiwn, mae'n dal i allu hawlio'r cymorth ariannol arall sy'n dod gydag ef, gan gynnwys help gyda biliau ynni a chostau tai. Cymharwch Jack a Sanjana.
Mae Sanjana hefyd yn sengl ac yn cael cyfradd lawn pensiwn newydd o wladwriaeth o £221.20 yr wythnos, ond oherwydd nad oes ganddi anableddau na chyfrifoldebau gofalu, mae hi ond yn colli allan ar gredyd pensiwn. Gadewch i ni edrych ar Patricia. Ganwyd Patricia ar yr 11 o Dachwedd 1955. Mae hi'n byw yng Nghymru mewn cartref y mae'n ei renti. Mae ei merch sy'n oedolyn yn byw gyda hi fel person diddibynnol. Mae Patricia yn cael lwfans gweini. Mae ei merch yn cael lwfans gofalwr am ofalu am ei mam. Mae Patricia yn cael pensiwn o wladwriaeth o £110 yr wythnos a blwydd dal o £30 yr wythnos. Mae ganddi hefyd gynilion o £11,000. Dylai hyn roi dyfarniad credyd pensiwn o £76.15 yr wythnos iddi. Bod Patricia yn cael bydd dal anabledd, nid yw'n gymwys i gael y swm ychwanegol ar gyfer anabledd difrifol oherwydd bod ei merch yn cael lwfans gofalwr am ofalu amdani. Nesaf, gadewch i ni edrych ar John. Ei fanylion yw, ganwyd ar y 4 ar 15 o Fedi, 1952. Mae'n byw ar ei ben ei hun mewn fflat wedi'i renti. Nid yw'n berchen ar unrhyw dir nac eiddo arall. Nid yw'n cael unrhyw fudd-daliadau. Nid oes unrhyw un yn cael lwfans gofalwr am ofalu amdano. Yn cael pensiwn o wladwriaeth bach o £140 yr wythnos, mae ganddo £20,000 o gynilion yn y banc. Byddai gan John hawl i £58.15 o gredyd pensiwn yr wythnos. Mae'n bwysig cofio y gall amgylchiadau pobl newid, a all olygu ei bod yn gymwys i gael credyd pensiwn pan nad oeddent o'r blaen neu pan fydd y gwrthwyneb yn digwydd, ond efallai na fydd ganddynt hawl i gredyd pensiwn mwyach. Gadewch i ni edrych ar yr hyn sy'n digwydd os bydd John yn etifeddu rhywfaint o arian yn y dyfodol. Os bydd yn etifeddu £20,000 gan ddod ei gynilion hyd at £40,000, yna bydd ei daliad credyd pensiwn yn gostwng i £18.15 yr wythnos. Mae'n bwysig nodi, hyd yn oed gyda £40,000 o gynilion, y byddai ganddo hawl o hyd i rywfaint o gredyd pensiwn a chydag efebyddion ariannol eraill. Yn olaf, mae gennym Sajid ac Asia. Mae nhw'n gwpl. Ganwyd Sajid ar y cyntaf o Fehefin, 1955. Mae nhw'n byw mewn tŷ mae nhw'n berchen arno. Nid ydynt yn berchen ar unrhyw dir nac eiddo arall. Ganwyd Asia ar unfed ar 10 ar 20 o Fai 1956. Mae Asia yn cael lwfans byw ar gyfer pobl anabl cyfradd ganol o £72.65 yr wythnos. Mae gan Sajid pensiwn o wladwriaeth o £150 yr wythnos a pensiwn preifat o £90 yr wythnos. Ond nid oes gan Asia hawl i unrhyw pensiwn o wladwriaeth gan nad yw wedi cronni digon o flynyddoedd cymhwyso ar ei chofnod yswiriant gwladol. Mae ganddynt £15,000 mewn cynilion. Byddai ganddynt hawl i £82.95 yr wythnos. Mae'r gyfrifiannell credyd pensiwn yn declyn syml ond ni ellir ei ddefnyddio ym mhob achos. Os oes gennych unrhyw anawsterau, neu os oes gennych gwsmer ag amgylchiadau cymhleth, ffoniwch llinell gais credyd pensiwn am help ar 8 dim 9 9 1 2 3 4. I wneud cais am gredyd pensiwn, bydd angen o wybodaeth ganlynol arnynt hwy eu partner, os oes ganddynt un. Prif yswiriant gwladol. Wybodaeth am unrhyw incwm, cynilion a buddsoddiadau sydd ganddynt. Gwybodaeth am ei hincwm, cynilion a buddsoddiadau ar y dyddiad y maent am ôl ddyddio eu cais. Gall person wneud cais unrhyw bryd ar ôl iddynt gyrraedd oedran pensiwn o wladwriaeth, a gall y cais gael ei ôl ddyddio o 3 mis, ond ni ellir ei ôl ddyddio i amser cyn oedran pensiwn o wladwriaeth. Byddant hefyd angen manylion eu cyfrif banc. Yn dibynnu ar sut maent yn gwneud cais, efallai y gofynnir iddynt hefyd am enw ei banc neu gymdeithas adeiladu, cod didoli a rhif cyfrif. Gallant, gwneud cais ar-lein drwy chwilio am gredyd pensiwn ar GIF, IG. Gwneud cais dros y ffôn ar 8 9 9 9 1 2 3
4. Gwneud cais drwy ffôn testun ar dim 8 dim 1 6 9 1 3 3. Gall ffrind neu aelod o'r teulu ffonio ar ei ran. Gwneud cais drwy'r post drwy chwilio ffurflen gais credyd pensiwn ar gif, neu drwy ffonio'r llinell gais a byddant yn anfon ffurflen drwy'r post. Felly, os ydych yn cael trafferth helpu eich cwsmer neu ddefnyddiwr gwasanaeth gyda naill ai'r gyfrifiannell cymhwysedd neu'r hawliad ei hun, yna ffoniwch linell ffôn credyd pensiwn. Rydym yma i helpu. Efallai y bydd sefydliadau fel Ewch UK, cyngor ar bopeth neu Independent Age hefyd yn gallu cynnig cyngor. Diolch am wylio.